Moilan te ünmei, August tarik 14 wangpeng 2026 tiapu ngaolan üwangpa me, teman jing Higher Education Minister pa Temjen Imna Along, iye video ja hüke social media me hüke yanwante tao yonge viral ne meng taipu ngenang. Kahta ja teman North East a mük-a shuipu yao. Hüme jamno ünyei ne shuipu kahta ja hüke tao KYC update ne menglak jingne she hüke mük müt tuhu she wante, mük mütpu yengeu jingne she camera tüote kahtalan hüke mük te hüke tükyange mük te, i mük te hüke yak pen tükyange hüke mük müt ne tampu te noi hüke mük mütpu hüke camera yepe ye-ok she hükepu shingne tamnang. Nyi shepupa me, teman jing MP Rajya Sabha mepu S Phangnon Konyak-e 19 me iman Rajya Sabha meeting yahpu me, 16 me hüke, 16 me shinne hüke omyangki sheyangki meeting te. Lüm mepa absent ne mengyangki sheyangki, hüme. Hüyangpoi i ngaolak chance taowa peli me taoyangki sheyangki, iman hüke ngao ngaolak jingne teilapu ngohnang. Tüome hüke peli me ngaoyangki sheyangki, ngaowante i point number 1 shepupa me, AI, Artificial Intelligence tüo school me tao nyüolak wongpong üno tao hüke ome nyüolak wongpong sheyangki. Nyi shepupa me jamno Community Solar Project tüo hüke wanghe me jashange hanghepa wangwan yeji me hanghe shemelam phe linglak tüo jeng me ngaoyangki. Lüm shepupa me jamno school jing playground hüke meiye maintenance ne menglak jingne she ngaoyangki. Peli shepupa me jam Tribal Youth Skill Center tüo teman phaotang kahtalan hüke tüo training phalak wongpong sheyangki. Yeman me ngohpu man tamlak jingne she hükeu center lan aplak jingne ngaoyangki sheyangki. Ünyo, Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ipu-a, iman Lok Sabha meeting 18 me ngohyangki sheyangki. Ünepa jam ünyo, i meeting te ompu-a 17 me shinne omyangki sheyangki, ja me absent ne mengyangki sheyangki. Hüme i ngaopu point number 1 shepupa me, Tuli üpu-a no Guwahati nyipa me, kahtoklan kemlak jingne hükepu kahtoklan lam shemelam phe linglak jingne she ngaoyangki. Nyi shepupa me jamno Naga Political Agreement tüo jeng me mamshe shemelam phe hanghepa janyang waipai tüo phalak jingne she ngaoyangki. Lüm shepupa me jamno Air India service to Nagaland and North East she hüke wangpu lin me hanghepa kahta she yekempu tüo shemelam phe-a teman Naga kahtok to sheyange jamno North East lan to phalak jingne she, iye point lüm shepupa me hüke ngaoyangki shepu shingne tamnang. Lüm shepupa me NBCC, Nagaland Baptist Church Council lan-e ipu-a, tüo Vande Mataram hem-a, tüo ngainyih Independence Day me 15 August nyih yeloklak she iyangki. Hangne shingma tüopa hem-a teman-e mengpu yikhao kih-e yejepa Hindu Kahwang te ishe lokpu hem ne ngohpu jingne she teman Christian lan-a tüo yeloklak jingne she hüke iyangki. Sheyange jamno NBCC lan-e ipu-a, tüo teman ütinglakpu-a toi me haolak wongpong, tüo hem me khewong khewange yejepa toi me haolak wongpong she hüke iman-o hüke ngaowe ngaiyangki. Dimapur Naga Student Union lan-o tüokih-e yeloklak jingne she ngainyih Independence Day nyih hüke Vande Mataram shepu hem yeloklak jingne she iyangki. Hangne shima tüo hem kaiye teman mengpu wanglam te Jesu pe ngohpu jingne she iman-o hüke lanyangki. Sheyange jamno tüo hem hei loklok tüo she matolan-e tüo lainyüo nahalan te yekanglak wongpong she DNSU lan-o ipu shingne tamnang. Peli shepupa me 14 August-a teman Naga Independence taopu nyih she hüke yilo yahpu nyih ngohnang. Tüome tao Naga woipalan, mong woipalan aoshinne ngohnangki, numante yonge isi woi, üyin me yenangpu li te pheilan pa jeilan ma ngohnang, ünepa jam sha üyin me ngohpulan numan khongkümpu te tao yonge isi, ünepa jam yonge e shepu pei salute ne mengnangki-o she, hüke shingne tamnang. Ünepa jam Phek District, tüo Phek Town me, tenyih hüke-a Naga freedom fighters lan te e she, lümpa ji tengoi she, shemlam phe pheile yengkheipu pon-e, dukan shemlam she pon-e, hüke-a lümpa ji tengoi she pon-e ngohyangki shepu, tao shingne tamnang. Nga shepupa me, IMD lan-e ipu-a, shinge manpalan jutwan shempalan ipu-a, ngai nyih-o, hüke-a, teman North East, teman Naga kahtok, üwei üwei kenting te, hüke-a, yonge, yang yong mulimlak yang, ünepa jamno, wai keilak yang shepu, shingne tamnang. Wok shepupa me, Assam hüyange jamno, Arunachal nyi hüke-a, kahtok te petpu, tüo iman border nyoi, yikeng nyoi te hüke-a, Assam jinge ja she, üne-o Arunachal lan-a iman jinge ja she hüke petpu me, iman pa me yong teishep. Ünepa jamno, Arunachal kahta ütam me hüke-a, lao keppu kaiye, Assam jing kahtalan jingha maiya phao japu ngaiyangki sheyangki. Tüoyangphei me police lan peiyange hüke-a, wangte la keppe moi hüke-a, yo yanyangki sheyangki, sheyange jamno, tüo Assam jing Chief Minister-o, Assam jing Chief Minister-o, tüo teman Arunachal hei üne-o Assam nyi-a üjei ünao kih-e, shao temu hüke-e, shin ngohpu hüke-e, yete yelalak jingne she ngaoyangki, sheyange jamno Arunachal jing Chief Minister-o hüke-e, Assam hüyange jamno Arunachal nyi-a hüke-e, shingmei wangmei me ngohlak, hangne shingma shao temu apu apa mu üjei ünao kih-e ngoh winyangki sheyangki, hüyangpoi üne-o, tüo Assam jing student lan-a mongshipu kaiye, hüke-e, Arunachal te, shemlam pe hahyinga teman Naga kahtok te peipu kih-e, Assam pa ke peinang Arunachal to, tüo shemlam pe-a, yepeilak ne hüke-e, lam tinyang ngohnang shepu, hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Punjab me hüke-e, nok phara yamne she hüke-e, shekone tanyi hüke pei shepu te, takap epu jam she koiha ja, pitbull she minpupa jat khong, tüopa koiha, tüo shekone tanyi moi te yonge meng jei tamyangki sheyangki, hüyangpoi no, tüo nei ngohpu yupi jing shemlan-o hüke-e, tüo koiha yong meng jeipu jingne she iman pei jangtüoh yelakpe jeiyangki sheyangki, üküm ne hüke-e, jingshem kahtalan jam tapu tüo koiha ke jang teiyangki sheyangki, tüo jingne she, koiha oshinne tamya pei teman Konyaklan-o, kentinglak ngohnang. Tat shepupa me Arunachal me hüke-e, Arunachal kahtok tüo China lan-e ompu nyoi me hüke-e, shapa India sipahi camp me patrolling shinang tüoke camp ngohpu nyoi me noi camp ne yetam me ketin weang shipu ngenang. Tüote Congress leader Rahul Gandhi pa tüo jeng yong meiye leilak wongpong sheyange tüo jeng-a public te teman jing Prime Minister Modi yong meiye china tamlak wongpong she Rahul Gandhi hüke yangki shepu shingne tamnang. Tu shepupa me India phei jam she Independence Day ngai nyih jam she yahlak country lan-a lepu jam iman-o 15 August nyih hüke Independence Day taopu tüo country lan-a Bahrain sheyange jam nyu, North Korea, South Korea sheyange jam Liechtenstein sheyange Republic of Congo tüolan country lan-a ngai nyih India phei jam me hüke-a Independence Day hüke-a mokei jao she celebrate ne mengkei jao she shingne tamnang. Pen shepupa me Israel hüyange jam no USA nyu meiyange mong te yesheipu USA hülan kehok kei takep kei she iwante Iran lan-e hatüo Hamas lan-e iman hüke-a totally surrender ne yemengpu jingne she iman-e yelakpe shao kepnang hoknang shinang sheyange jam nyu Hezbollah shepu lan-o hüke-a yelakpe keppu jingne she iman-o hüke iman te pu she me ünepa Hezbollah hüyange jam no Hamas iman khungnyi moinyi hüke-a surrender ne mengkam nakshih hei iman-o hokpu laklak kei keppu laklak kei she Israel lan-e ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngao hülan.